Letan ou get nou koumsa, san ki nou rann nou kont, nou rant dan enn konpetision olinpik dan tou aspe nou lavi. Touzour mo pe dir ou la, kan mo pou invit ou maryaz mo zanfan, touzour nou chek kart enn kout. Lexanp, sa inportan, mo finn donn ou kart. Letan ou get kart, ou kone kifer, parski mo frer, kan ti fer maryaz so zanfan, li, so kart ti fer Lenn. Mwa, mo enn tigit pli lwin, mo fer Lasinn. Li bliye ki so kart maryaz, sa kantite kas li pe depanse ladan la, pou ariv enn zour kot ofet li pou vinn plore pou met kal anba latab, parski zour maryaz li nepli ena valer. Konbien kas inn inzekte ladan? Me selman konpetision la vinn lor ki? Lor kwa? Lor dan fami kisannla so kart ti pli zoli. Ale dir twa. Kapav pa dir twa la, to poz kestion. Ki kalite to website la? Nou pe riye, nou rant dan enn konpetision parey. Letan nou get li dan tou aspe, nou mwayin transpor, nou linz, nou get nou bann bartann dan lakwizinn. Li bliye ki, ofet, li mem ki pa konn kwi la, hein? Li pe krwar so bann bartann ki va dir, pa bizin met delwil la ki pou fer li, fer kari. Tou mem ki pa konn kwi la, diri sak fwa so kanz. Ou pa pe rann ou kont. Mem pou bann misie la, letan ou gete, ou dire, li lor so loto, lor so mont, so simiz, tou letan bizin ena so mark isi. Ou dir, nou pa pe koz lemond travay la, hein? Nou pa pe koz kan beti la bizin al maryaz. Parski li met enn zilbab, enn hijab, enn sel maryaz. Epi, lot fwa la, mo ti met sa, lot fwa la, kan sa? Inn gagn 1 an de sela. Mo pou remet sa pou al maryaz ankor. Epi, kan to'nn remet li, lerla, at the end of the day, ou trouv li ena zis de lipie, me ena 46 per soulie. Wi. Li aste sa pou li met zis, poz zis soulie lor la, 46 li'nn arive. Kan mo pe dir pou ou la, mo pe dir sa ki kot mwa la, la. Mo tifi koumsa lakaz. Parski sa soulie la, me zis avek sa hijab la, avek sa zilbab la, be zour ki sa pa mete, sa soulie la pa mete li. Mwa pou kapav met enn ki match avek tou linz. Dimoun ki pou dir mwa. Allah subhanahu wa ta'ala inn rasanble letou pou li dir nou, "Alhakumut takathur." Sa ki nou fek tande dan namaz Isha. Pou fini zot, sa konpetision rod boukou la. Fini. Dan de mo. At-takathur, kathura vedir boukou. Alha, se bann kiksoz initil. Se bann kiksoz initil. To deza ena komie baltann lakaz, to aste ankor, ki to pou fer? Ki to pou fer? To deza ena 46, to al aste ankor enn per soulie 47. To kapav met de soulie enn sel kot? Kouma to fer sa? Komie koumsa la, komie koumsa la? Ki'nn arive, be lefe ki mo'nn al trouv li ena sa dernie kri la, mo bizin sot li enn tipe la, wi, non. Mo sot li enn tipe, mo rant dan lemond la. Tipti ki manier? Kot letid, kot Liniversite Moris, pou mwa deor, liniversite. Kanmem inn pran prete, kanmem inn al pran loan, kanmem. Enn fwa inn avoy zanfan aprann deor selman. Zis pou fer ou tande. Zis pou fer ou tande. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Alhakumut takathur." Bann kiksoz initil la. Dan rod li boukou, fini twa, ha? Fini twa. Me selman konpetision la bizin enn lafin. Bizin ena. So lafin, ou kone kot sa? Hatta zurtumul maqabir. Ziska ki to vizit kabar. Vedir, ou konpran ziska kot sa li pou ale la? Konpetision pou ale. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, zanfan Adam, so labous res demande, mi, ha, ha, res demande. Kone ki ranpli so labous? Fodre kan ou pran pogne later la ou zete. Aster li aret demande. Aster li aret demande. Get sa konpetision, ziska kot sa al fini? Sa fitra ki Allah inn kre nou. La, mo pe al konpran kan ou pe dir mwa, zanfan Adam, kan to donn li enn vale an lor. Ki li demande? Kakenn deziem. Kakenn deziem.